Makonda pafunika njira, pafunika njira pa, pafunika njira ukhale mbali. Iya. Ah, iya. Iya, Eh. Itana. Peji. Nasema kambu. Page 817. Line number 4. Box number 3 from bottom. Okay. Now is Peter Mutharika. Yeah. Page 8 of 17. Yeah. Yes. Line number 1. Yes. Box 2 from bottom. Okay. Zambobo. Then we may proceed. Tisunthe kupina. Afuna kugenshira wasoma mukwaza. Usoni bem. Let's wait for you. We may proceed, sir. Yeah. Here is Bridget. Thank you. So this is ballot for presidential selection. Yeah, so going down the faces, those who are standing. This is Banda. Mukaona pali awa amene akupikisana mtsogoleri wa dziko pamenepo mukachonde amene wamuona kuti ayi perengulira kwawo. Box. Ase Jafa pang'ono, eh? Woyenera kuti muponye voti udalembetsa mkaundu kulembetsa udalembetsera malo ake. Anti mutipasa mpata ndithu kuti tijambule chithunzi chabwino, pepani. Are you done? Yeah. Jafa, waluwalu vambiri. Awo atisumpha pang'ono bwanji kuti akupase mpata. We would want a clean one. Ah. Jafa, waluwalu. Then we're going to put it in this box. Take your time. Well, you can put it. Put it again. Yes. Tena. No, you just need the put it again. Let's put it again. Really, yeah. Suntha pang'ono, sunthani madam pang'ono. Suntha pang'ono. Sunthani. Suntha. Sunthani pang'ono, madam. No, just put it out. Madam, move away. Ah. Harris. Yes. Yeah, it's a financial. Yeah, so these are the candidates. And the forum is very simple for them. And these are the boxes that you are using. So you have to choose. So this is independent. This is UTM. We have Matabada independent. We have Ojeza independent. Uche Timothy independent. We have Mada Ali independent. We have Namwari Morini DPP. We have Solomon independent. So you have to choose where. Then we're going to go there. After that, we're going to put the paper in the box and we're going to put the name of each other. Thank you, sir. Yeah, so members of parliament, we have very simple their names. These are the boxes that are used. Yeah. So we have to Nthawi imene Ase. Ase. Akamwira Profesa Mutharika ziyende motani, dongosolo lawo achite motani, asena mwina wabwera mwina kungowaona kumene, ndiye ndithu zimene zikuchitika kuti kuno chakumwera kunali ndithu amene akupikisana pa udindo wa president angapo ndithu amene ndithu avotera m'maboma osiyanasiyana. Kunali nawo anali chakumasamba chacho kumene aponyera voti yawo, ndipo Atupele Muluzi nawo anali kumachinga kumene aponyera voti yawo, komanso Joyce Banda anali kuzomba kumene aponyera voti yawo, Michael Usi anali ku Blantyre kumene aponyera voti yawo. Pano Profesa Arthur Peter Mutharika ali kuno kwa Goliath, boma limeneli la Thyolo, kumene ndithu akuponyera ndithu voti yawo. Posachedwa tikhale tikuyankhula ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Tikhale Tingoyankhula nawo mwachidule kuti mwina anthu ankupanga appreciate kuti zinthuzo zayenda motani, kaponyedwe ka voti kayenda motani. Tikhale ndithu tikuyankhula nawo posachedwa pang'ono ndithu. Ndio can go and get space. Makamba ndithu kuti angomaliza kumene kuponya voti, koma tikhale ndithu tikuyankhula nawo chaposachedwa. That's it. Thank you. Look at it. Wait, wait. You can use this way. Hey, ngawufanele vinosu kwa Zodiac. Zodiac. Where? Abantu usuka bungeni. Sajoka. President wa mwangoponya voti yanu apa pa voti yake, mwina tikutenga wanji kapena zimene mufuna mukawaonetsa Malawi mpaka pakufunikira kuponya voti? Asachita kwabami kuti dziko lisinthe mumananena kampeni kuti dziko lili mavuto, ndiye vuto ndiyo kufunika kwambiri kuti dziko lino lili pasogolo. Mavuto amene takhala nawo pa zaka 5 kuti kapena tingatiwathetsa. Pali kufunika kotani kuti Amalawi asagwe mphwayi, atuluke mnyumba zawo ndi kupita kukaponya voti? Chokuti I think Malawi onse akuona zimene zachitika zaka 5 zapitazi, achenjidwa kwambiri, njala, mavuto osiyanasiyana, akuziwa kwambiri, aona zonse. Ndi akuziwa kuti zimene zithe, Mulungu adafuna kuti zithe kufika kuti iwo akavote kuti kapena pakhale boma latsopano, kuti kapena kuti boma latsopano zinthu zingati kusintha. Your Excellency, you've just cast your vote. Or bring in a new government, and maybe a new government will try its best to correct some of the problems. And when you have a situation like this where we had 5 years, where a government has not been what will happen with that group, and so on and so forth. That's why we have elections every 5 years. Now, voting is a right, and we have seen people coming in their large numbers to vote. But maybe there could be some who have not yet made up their mind to go and vote. What would you tell them? Well, to tell them that it's very, very important that they should go and vote. I think it's a responsibility of every Malawian in our democracy to exercise the right to vote, the right to decide how this country is going to go in future. If you don't vote, then you are losing, throwing away that right to decide how this country is going to be managed in future. So I urge everyone to go and vote. What's your general impression of the election process today? General impression of the Election processes today, from the start to where you casted your first ballot. Well, I haven't been to many places, but I'm told there's a good turnout. I'm told there are a few places where they found some funny things. I think some ballot papers. I think Chilomoni, somewhere, a place called Malembo in Lilongwe, and a few others. A few irregularities, but the impression I'm getting is that this is going really well, better than we expected. I think it's going well. I think everyone is behaving responsibly, both the government and the opposition. We all wish this country well. So I think everyone is exercising responsibility and restraint. And I think it's going to be that way. As we wait for results, your message to Malawians? My message? Yes. My message is we will wait for the results. And then after that, we will take Malawi forward. Thank you so much. Zikomo That's kwambiri. Professor Arthur Peter Mutharika, former president of Malawi. I made sure that you Weka juice kola mango. Dada mango iweka juice kola. Baba sana kujanga chipala. Dada dea ishogea korogwe. Nakulika chipala. Badea. Nakulika Namfika opanda tomato Angojambulatu. wakuda. Aputika nthawi itali kaja mango kaja mage zinamu zachitapo zimenezo. Mama ndipita lomwelo. Sintha boma. Boma ndipita. Ndakondwera pawaona atati. Ndakondwera pawaona atati. Eh, ndakondwera. Mabanja abwerere. Boma ndiyo maina anati abwerere kana njala hamuna mapitawa. Mabanja abwerere hamuna mapitawa. Akatwa njala. Yeah. Open fire mwe.